Biq. Ngø, ngø. Ngø, ngø. Ngø, ngø. Mu. Mvl didaq ma. Ngø, ngø, ngø. Ngø. Ngø, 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 ngø. Màyv̀ng bǿngà ma. Ngø. Ama achibi. Kayang dini. Nang na. Nang o merong shima. Ey. Na, ni, o. Lo rip me, lo rip ba la. Ong kap shi. La, rip la. Rip ba la. La, rip. Nin. One, two. Lo rip ba. Rip ba la. Na ya. Rip ba lo. Rip ba lo. One, two. Anga rip bu ye. Mana nin. Anga nge. Anga nge. Nge, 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 nge. Chara. Rung le, rung ma. O, rung li o, mo, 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 e. Gong a daq le. Ngu, ngu ba mi e. Gong a daq le. Chara. Chara. Oi ma, a ma ma. Ngø ngu ngu ma nø mi e. Oh. Oh, nà nà gø mvku mvku ni ma. Nà kuya mvku mvku ni ma. Ni ma. Hobby, hobby o nà mvku ni ma. Te daq ke. Te daq ke nà nà ngi gø mvku mvku la mi e. Oh, nà kuya. Ni ma. Oh, daq e, nà nà che nà. Ade wa chi nà le. Ade wa chi nà le, ha? Ade wa chi nà. Nei nø yv̀nglv́m, nei nø yv̀nglv́m, vnai nø talv́m, vnai nø talv́m, shvnai nø pvnvmlv́m, gong dvgvng rì, vgoi nø dvdvmlv́m, vgoi nø dvdvmlv́m, nø ni nø rvwv́nlv́m, wurì nø walv́m, bv̀nlì yv̀ng pv̀n walv́m íe. Hí í nø dìlv́m kayv́ng svng gø, hí sì í nø tushìlv́m. Rvpù pùwà jù vngvtshì nø, gvray dvgùng svng shvri ngì. Kvtnà. Shvng mvkvka kangpè angni zung svng vdøngke rvmnvng cèrì nvng vhø mì nø dvbù zàywà wàí svrì kangpè angni zung shóngnøt mvshǿl cv́n shàìe. Ngòe. Shvri ngì shvtàí hang vtvng pè gvray bø̀ng svng. Shvri ngì shvtàí ring vtvng pè gvray bø̀ng svng. Hí wur shvngbe vngvtshàí gvray dvgùng shvri ngì. Nònggøp nàí shø̀ngni tàí. Haleluya shvri. Kvtnà. Mvchol nø dvgvp dvbvngshú. Kadvgvp gø dvbvng pè. Rvtø̀ vrv̀m ang jejú. Kawagøm. Du, du, du. Mvshø̀ng we rvzìrì í kwv́ngò nø mvrúshø̀ng kàngrì taq gvray í shvdv́n zvnge. Kupkv́ng màvl yv́ng we mòngzø̀ we rvgaq íe. Mèyulø̀m mèrv̀ng tø̀ng nø chì mvrà. Ang jøngò, ang jøngliò, ang jøngò, ang jøngliò, ang jøngò, ang jøngliò, ang jøngò, ang jøngliò. Mvkwiq mvkwang rvmè tiq gø èíe, mvroshøng kàngrì taq gvray í shøtdvm zvnge. Rvmnvng nà dì rá ni, pø̀pv̀n ni dvtá nvtne. Rvcì mòng nà dàlv́m gvzà v̄le. Ang jøngò, ang jøngliò, ang jøngò, ang jøngliò, ang jøngò, ang jøngliò, ang jøngò, ang jøngliò. Yamà. Mommy and the bus go round and round. I feeding you, I'm feeding you, I'm feeding you here. What you feeding? A chili in my hand. Kagø nø pom íe. Egg. Ugø nø hagø íe. Nang. A? Nang. Nin. Nin, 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 nin. Nang poga. Nang wa nin wa gø mi shaba kaba. Nang mi. Wa nø nin nang íe yang wa wa dø. Sì wai na hø kira le yang sì nin. Pongí nang nin tang gø nang wa le wa. Ni wa ni ukwe nin dru e. O nin na. Nin. Pongí nang íe le wa ni. E. Tø ga wa. Ni nya ru. Dang shì bín dø ma. Dagi. Kakwe. Gaknge. Gahagi. Nga. Nga. Shadang wa na nga kadi. Nga. Satlung. Lagwe. No. Kadi de wetang temi me tang to sale. Saling. Akat wa zagwe de. Zagwe. Well, sorry. Mahar. Nai mi ya de pang ra ye mi hao ma. Mi kui yo dong ram sang. Dong ram sang lo, dong ram sang mi kui yo lo. Tricky for me. Adø nà gø ayang ki ni start no pa ni le. Sa ayang ki ma start no taba ma. Yang lo. Yang we. Adø lo. Kati ba nà gø, kati ba zagwe chang nà gø. Ang pang ki start no wang bang a. Zagwe. Dø lo mvnøk na yang e. Zamian zwe. Zamian zwe. Kachang ye zamian zwe. Zamian zwe dang ine? Nya. Nya. Di mvnda e mvnda pong. Ni lvban wa sanchi de wi we. Ni lvban ni na pong a. Shim lvban ni mai de wi le. Shim lvban. Nya. Nya na we chang wai ma. Au. We dang ina. Nya dang ha we dai. Bo ti she wa she. Dango. No. Oh ya, dango na yang ye. Ka pa ye. Ru lo ka ji ka kwe. Ka ji ka kwe ka nge ka ha ji. Nga. Satlung. Satlung. Zagwe. Zagwe. Sami swe. Sami swe. Nya. Tadling jik mi ma? Tadling jik. Kona go. Chappat pat rá nà gø we. Màlé dø. Darling. Dang í nà. Dang gok. Mø̀í. Da dvlíng jé. Dang mok. Dang mok. I keep getting it wrong. Da dvlíng jé dang ba í. Da wumbe mí ma. Da wumbe. Bò nà gø làng pà yá. A, E, F. Halap nanga. Halap svng wo we lo. Sanyi wedø nà gap shama. Welap nala mini. Iye. Mena yani. Achang le. Da dvlíng jé da wumbe lo. Da wumbe dang kapa íe. Dang gok. Dang gok. Okay. Sagol se wa wang le wen sung ka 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 me wa ni. Like a little one. Dang gok dang kapa í da e. Da dvlíng jé wang kilo. Da dvlíng. Da dvlíng jé udan nai na gaba mene. Da dvlíng jé. Da dvlíng jé. Da dvlíng jé. Da wumbe. Dang gok. Ni dang kapa í da e. Achang le kapa í da e. Wait, I'm so shit. Dang mok. Dang mok. Dang mok. Dang mok na kish no sanchi. Gø, sanchi le khat nø mèpvng lvbá sanchi lv́m le nà khat kèní we chv̀ng rvmang we ló mèí. Dai mò. Yama. Horingi kapà rì gø we ye gø shø̀n. Min ka. Min. Karu. Min karu. Gaji ka khui kang we ya. Gaji ka khui. Thank you. Thank you. Goodbye. Shvchvnga. Shvchvng. Nvnvngí. Ya. Nøtne. Ya. Do. Yo. Shvra nø. Shv. Yvpí. Pí. I love you. You. Shvchvng. Chvng. Awa gvzí. Ó, shvrai. Shvrai. Suri ngò í le. Kaba mè sisik ma. Shvrai. Kapa wa shvle. TV yv̀ng mè. TV yv̀ng mè. Shvrai. Shvrai mvna. Mvna shvrai. Mvna shvrai. Peekaboo. Wow. Wa. Wow. Daga rá nìle. Peekaboo. Wow. Peekaboo. Wow. Ya. Ui. Kàyv́n dìe le. Ui, yà ngòe gì yà báì. Akvt kèní we rì gø rø̀ mò le. Jàng nø màlá mì. Zàrú dø nø la màlú mò. Nini shvrai lù bá we yàng o. Shvrai seqrv́n bvngáì. O, yàng yàng mv̀nshì ni báì. Shvrai. Ui. wáshìe. Wow, weyv́ng gø tiq mè lvrong shì dèí. Wow. Oi, yà we. Wedø mwáshì, wedø mwáshì, lashì. Dèní nø nvng nø yadø cø̀mla cwē shì lé, dèní subject í yàò lé. Cø̀mshé lé kàpà cwē we ló. Í mà. Shvta dv̀ng cwē we e. Amvng gø dvjaq daq ló. Amvng gø dvjaq daq ló. Tiq kv́n cè saq nìgø. Vl mvshashì mvná nvng. Góng køp køp èzáshì ló. Vmai zø̀ng daq nvng mvnvng a. Vmai angshv́r zø̀ng daq nvng. Mvnvng, mvnvng nvng. Mvnvng nvng cè daqrì lé, yadø dvcaq bǿà e. O, kàlvt yà. Nvng kayv́ng kayv́ng cwē bǿà. O, yà cà gò gø cwē bǿà. Wa lé dang í nø la. Mvnvng nvng cè daqrì. Kàpà pà lì cwē bǿà nvng. Adø bø a chv̀ng ga dø zaq a nà nà dø cwē ò lé chv̀ng yv́ng. Í mà, nà nvng a. Nvng a. Byo e má dèní. Kàpà kàlà íe we mè. Green. Amè nø kàpà kàlà íe. Blue. Red íe. Red. Amè nø kàpà kàlà íe. Purple. Amè nø. Pink. Oh, mvdaq, mvdaq. Cwē, cwē. Kagø cwē ò ní má? Kagø cwē shì ní má? Mvnvng nvng. Alaq gø dvjaq ló. Màtá e, dèní nø mvnvng nvng. Crocodile. Crocodile. No, the crocodile. Oh, I see. It's crocodile, right? Who's this? Who's this? Who's this? Who is this? Kàpà bó íe we nvng. This is dog? No, no, màle, no, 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 no. Spot is not here. Right? No. No, no. This is lamp, bed. So pretty. And the flower in the pillow. Do you like this bed? You like it? Yes or no? Nvng nà shòngé má we wùlà yøp rà mì. Shòngé má? Why are you hiding? Shòngé má we. Nice bed. Yes, I don't know. Yes? Or I don't know. Or no? Yes, I don't know. Shòngé má? No? No? You don't like that? You don't like the pink bed? You don't like it? No. Pink. Who is here? Dun, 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 dun. Who is this? Kàpà bó íe. Who is this? Crocodile. Green crocodile. Right? It's a green crocodile. With the teeth. Sharp teeth. You have that. Look, you like his teeth? Oh, so sharp. Sharp. Sharp, because I young one too much. Sharp, right? You have nice teeth. He has bad teeth. Here, here, here. Like this one, one by one. Is he in the box? Box. Can you open the box? Like that. Orange box. No, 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 penguins. See? Kàpà bó íe. There is three penguins. Kàpà bó íe. They said, "No, no, no, Spot is not here. We are the only one here." Dì gø vle má we. Box. Dì gø vle má we. Mommy, mommy dog. Mommy dog. Dì baby sì gø vle má we. Penguins. They said, "No, no, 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 Spot is not here." Right? No. No. Then where is Spot? Kayv́ng íe we. Where he go? Dì gø kang dì dé we. Spot is hiding. Gø nø vmà gø íe. He is hiding somewhere. Baby gø sì lá we. He is hiding. Kayv́ng má shì lá we. Hiding like this. Here, here. One page here. Hola. There's Spot. He's under the rug. Yeah, wait, here, like this, from here, from the bottom. No. Who is this? Turtle. Turtle. No. He said, "Try the basket." He said, "Try the basket." He's not here. Spot is not here. No. No. Where he go? Where did the Spot go? Dun dun dun. Crocodile. Green. Green turtle. Look, he's smiling. Dot. Dot, yeah. Brown, brown and yellow dog. His tail. Look at his tail. No. You have tail? You have like this? What is your tail? What is your tail? Look. Okay. Open the basket. From here. Yeah, from here. Oh, there is Spot. There is Spot. He is in the basket. Oh my God. He's hiding in the basket. Oh. No. No. Abo. Anga, anga. No. Shara hagø ye. Nang na. Ama na. Agø nø shara ngai ala. Agø nø shara. Agø nø. Agø nø na nang. Poki lo. Ama, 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 ni ne. Aga, aga, aga. Ubu. Nanga. Kamara na ki elo ade. Shara we. Oh, Zmisha kapa kapa ri yo ma. Oh. Oh, maybe Sora gonna like this too. Okay, girl. Rong da, na rong da, ya rong da, bobo. Aya na rong da, ya rong da, ya rong na sami yo. Kongshø lo. Na nangi kongshø shao ma? Yeah. Kok gøshø shao ma? Imo. Halo kapa color yi. Imi shilla mi ya. Imi shilla mi. What's that? What's that? This one. What's this? What's that? Sabya, sabya sho. What's this? What's this? Kapa yi. This one. Wedø mua, wedø mua. Na, na. Lam go. Cup. Red, blue, yellow, and green. Four cups. Okay. Oh. And you have four plates. This is red, yellow, blue, and green. I think she's so excited. And green. And this is a soap. Soap. This is a sponge. Wait. You put like that. And then you keep it here. And you wash it. You wash the plate round and round. Round and round. Round and round. Oh, the next one. Red one. You put soap like this. And you wash it like this, round, circle motion. You wanna do it? Nang issue lo. Wanna do it? Nang issue sha we o. Do it. I'll put the. Na nang am sha she. Okay. Si ang jai lang ada win. Oh, good job. Outside? What do you see? Nothing. What I see? What I see? What do you see? I see a plate. Uh-oh, you're not done. You have more plates. You have more. You have cups. You have spoons. You have more to wash. Mama yo, alo. You're gonna wash it again. You just put soap. You need water and You gonna wash it. Hola, pule. You put soap here. You need water. Nang mshong pa ye ki sami la lang bo. Sang la zi ma. Nang mshong pa ye sang la zi o. This. Oh. Nang shong ma. Oh. Pu shu ro le ki ni na. Ga dong. Shu do ke na ga dong ga zang. Yang ki ga za i le yang we. Nang a. Nang a. Round and round like this. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. You wanna do it? Shu lo lo. Wash the cup. Okay. Ima kami ma nanga. Ima. Nang ina mok mok a shari go kill it. Kuzam. Da da yin nang nok. Wow. Good ima. Wow. Ka. Ula lo. Jolly Ranchers. Wa. Nani ni nø nori a mama. Nani nø no a mele. Ai, Pongri. Pongri í nø kapà mì. Kapà a mèní nø. Yogurt a mè ma? Ka mè ma? Ka mè ma? O, kadv́ngte ka mè. Kadv́ngte ka mè. Iye, iye, ga, ga lele, hangbe a mwe. O, kì gø shá dvngwa lv́ngshì. Kì gø shá dvngwa lv́ng. Shá dvngwa do a. Adø vmlv́m pv̀ní daq kì dvdo mvtáng wa wa vmvt nvngwa nø a mè. Nà wedø wa le, nà wedø wa le. Ní wa wa a mè o. O, vmvt dvdolv́m nø nong wa íe o. Nong mvng nø bukí adø mvnvn ap mvtá nø nong nø kì gok ní dvdo hí. Dø wuri mvzv́ng wvng e kì lù o. Mì. Wedø mì. Kì gø mì a mò. Yes. Kè kadø wa we le. Ka mè ba nyi nø. Ma. Kadv́ngte ka mè. Le ka ga wa ra le dø mwash. Ka ga wa re. Ko ang zang kì gam. Kì wur mvzv́ng shì wvng e. Màí mvzø̀ng daq nge. Good job. Thank you, thank you. Haq gø vm haq lø. One, two. Wē, vm e. Argaq gø nà saq lé nà. Argaq gø yugø nà saq lé. Uqchin nvm we lé mvnà nì. Uka e, ula, nari yong pe dek e. Shang kine nong tiq dong dø jong nong na nong bu sit lu na. Nama nganda di zar da ngai. Okay. Ni gu mo a ole. Kadø tok gø nong bu na. Tin gø mal da ro mi hi. Ni gø mal dø a ole. A da di zar le di shang ni mna ni ni. Nong dung wa wa. Dvdo kèshì nø, shaq kèshì we we dì shaq kì nø. Nong bò nø rit lù nø dø. Kut, kut wa cøp lú ngàí. Okay. Rvwè gø leò dø zv́ng ang bǿngà we dø dvbé daqì. Yamà dø gø líng dá rìò. Sháng kèní nø nìnòng bú rvt dø aqlé. Nìnà húrshì nø, húrshì nø dø aq nø. Gòng wa húrshì e. E nìnà. Ngà jì mvdaq ø, nìnchè nø. Shvrà nø jì mvdaq ø. Húrshì nø nìnà. Ngà dèké we nø. Good morning, vl. Vtàí, dèní ké shvrà nø aq we lé, vl. Ye tàí. Ugø tàí. Ye tàí lé. Aq, lé. Aq, aq, aq. Gòng húrshì, yv́ng húrshì lé. Mvzøp zøp vl mì lé húrshì. Nìní nø kàtà mì. Mvrung ma, mì húrshì ma. Húrshì lé yv́ng. Húrshì lé. Gòng, one, two, three. Húrshì nø nìnà. Mì húrshì ma. Lókè aq, lókè aq, dø ngò ngè shì nø aq. Nìní, nìní nø cè mè yadø dèshv́ngkí nø nòngbú lùwv̀m nø aq lé. Aq. Daq e. Shvrà dv́ngte mvdaq we nø màlé. Ò, nà pè ashø. Ò, ní taq taq. Now she can take picture over there. Okay. Màtí se. Màtí, Màkó, Luka, Yohan, Jøda, Yoma, Tikontu, Tikontu, Galati, Epesu, Pilipi, Kolosi, Tesaloni, Timoti, Tito, Pilemon, Heberu, Yaku, Tipita, Tipita, Tiyohan, Yohan, Shvmyohan, Yuda, Tvtan. Nvmlat nvmpvng. Lvdvpvng, Bunglang, Lewi, Vjìyø, Dvdvshá, Yoshia, Dvdvjì, Yut, Nishma, Nishma, Tigoka, Tigoka, Dishgo, Dishgo, Vjìyø, Mhemia, Eshtayo, Kuchiwa, Gachigø, Kenyachu, Shvmajira, Eshia, Mhemia, Yangshang, Esheke, Daniel, Hoshaya, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuk, Jefania, Hagai, Zakaria, Hagai, Zakaria, Hagai, Malaki. Malaki. Snowflake, snowflake, let us. Snowflake, snowflake, let us, snowflake, let us, snowflake, snowflake, snowflake. Ya, nìní gvdv́ng daqe. O, nvngí gvdv́ng ò lé. Gvjà. Nvngí lo kapà kapà wà bá í lap yà dø. Ni mè pàzà dvng ba o nvngí gvjvp í. Lo kvt nø shvlá dvng wa gvtvp shò. Nvní mè wa shò lì gvtvp shò. Kvt nø nìní laq, nìní laq dvng dø. Nìní laq dvng dø. So you can do it yourself. Sure, keep going. Keep going. Keep going. Bye. Keep going. Morning, Nina. Oh. Daqe o. Ye, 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 Nina Joy. So you can do it. Joy, Joy. You can do it. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A B C D dvtuq nò we le o, shvray o. Kàdí ngà closer í vtá. Amai, amai màbø. Dìní dv̀ng daqe, dìní. What do you see? I see frog. I see this. Okay, right here. Brown bear, brown bear, what this? This Jake. No. See you tomorrow, eh? See you tomorrow, eh? Dvni nø vmà angni íe. Vmà kaq svng gvzà oqà wàìe. Vmà maq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng.